jaga nyanggra pésta démokrasi. Ring pamilihan umumé sané pacang rauh tanggal 9 April warsa 2014, ngiring pilih kadasarin ati nurani sané patut élingang. Pilih wakil rakyat sané sedeng pasti sanggup mélanin wong cilik. Dija dukungan mantuk iring putra Bali, mangda sareng-sareng ida dané ngicén pamargi. Coblos nomor 2, Wayan Koster caleg DPR RI. Dapil Bali saking PDI Perjuangan sané sampun kaloktah indik memperjuangkan kesejahteraan rakyat, sampunang malih sangsaya. Ngiring sareng-sareng mapidabdab ngwangun Bali. Antuk pilih calon drué Wayan Koster. Agamané, adat seni budayané, rauh ring pendidikan sami pacang katincapang. Mugi sida api jagat Bali kerta raharja. Saking Lempuyang ka Taman Ayu, Simpang Jebos ring Désa Sunter, ngiring sikiang pikayun antuk nyoblos Wayan Koster, ngwedang ring Kintamani, ring Danau Batur majukungan, ledang ida dané sami nglantur micayang dukungan. Icén dukungan mantuk iring putra Bali, mangda sareng-sareng ida dané ngicén pamargi. Coblos nomor 2, Wayan Koster caleg DPR RI.